sabil. Tsaka ya mag-resign. L1 na pung L2 lang mag-resign ka. Oo. L1 king meeting, di ba? Wala, ala katang akarap. Ito dahil manaya ka na. Sakay ka ng kanya, excuse. Palitan. Sige. Ito palang kanya. Puta, may delay ko dito. Magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli ya king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upaya nang Poncio Pilato. Mipaku ya king krus, mete ya't mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampo mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. Ding misteryong pigunaman tamu pu ngeni, apin pu ring misteryo ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua't katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni mangga king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ning mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming lugud, malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Litanya ning kapasalamatan ngening magwakas na ing pandemya. Lumapit tamu king Ginu a gagawang bayu karing sablang bage, para karing sablang bendisyun at grasyang tinggap tamu kanitang pandemya, kaybat ning balang kayaduan nga tamung agnan-agnan sumabi. Salamat king Dios. Para king pamipaganaka mu kekami king matbud ya ing bie, kimbilan mu kami kanitang alang mangangas misalikut kekami, at biklat mu la ring kaisipan mi karing tune kailangan king bie mi. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king pamaintulut mung miugne kami king metung at metung, kambe ning kasalpantayanan at lugud, lipat ning pamagdili-dili at pangalawe a pinatan ning sakit kekami. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king maula at bayaning ganaka ra ding minampang scientifiku, sosyal at espiritual a kasaupan, bista man binili ra la ring sarili ra king peligru ning pangayawa, pati na ning kamatayan. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ding bayung meyakit a panulu at bakuna, ban alabanan ing virus at ing kapagmulalan ning mayayaus natural immunity. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Para king kalam ning makatabang pusung pamanantabe, kanitang magugulu tamu isip at maliligalig, aburido at magkakasakit, mewala kapanintunan at magkulangan king pagkabie, magdili-dili at milalako kapibabatan kanitang panaun ning pandemya. Pasalamat tamu king Ginu. Salamat king Dios. Manalangin tamu. O malugud a Dios, ala kaming isipan a e mu mu kamalayan, alang luang mipatak ibat karing mata mi a e maulaga keka. Alang tulang pagmasusyan mi a e mu panandaman. Liban me ing kekaming yatu ning sakit, kasakitan at kamatayan, at balu mu la ring takut a arapan mi. Tanggapan mu ing kapasalamatan mi para king malingap mung lugud king panaun ning pandemya, nung makananu kang menangis king kamatayan nang Lazaro, ilabul me ing pangisnawan ning bie alang angga karetang mengapatad a inawa pauli ning coronavirus. Inalilan mu la ring tula ring takut mi, at pauli na niti, pasalamatan at pupurian da ka. Keka miyabie ing ligaya, ngeni at kapilan pa man. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Junior Galang, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rose Ann Ferrer, a manuknangan Santa Ana, Pampanga, makasadyang kasal king March 7, 2023, a maganap king Santo Domingo Parish, Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Mr. Jomar Muñoz, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Josel Bonifacio, a manuknangan Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal king March 12, 2023, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Oliver Sison, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rizeline Villarde, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng March 4, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Mark John Torno, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rina Joy Malig, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng March 4, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Charles Ronquillo, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rose Jean Palino, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng March 4, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Eliofonso Dominic Gintu, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Julie Ann Gintu, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng March 4, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. George Frederick Ordonez, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rogeline Bartolate, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng March 4, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Justin Kenneth Canlas, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Lovely Joy Garcia, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makasadyang kasal keng March 4, 2023, a maganap keti Good Shepherd Parish, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Rodolfo de Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Patdu Webb, Mrs. Corazon Nicdao, Remigio Soto, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Alcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Zinnia Dizon, Melody Mendoza, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalind and Rachel Nictao, Leana Quizon David, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king quick recovery nang Suset Corpus. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king death anniversary da ri Ancia Limpin, Alfredo Manyo Sr., Roberto Manalang, para king first death anniversary nang Carmelo Santos, first death anniversary nang Milagros Laksamana, at king sixth death anniversary nang Francis Pamintuan. Para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Alfonso, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Tatang Mau, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Jose, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Joseph, Raymundo, Lourdes, Romeo, Alvin, Francisco, Amelia, Donato, Angelita, Juliana, Estanislao, Cesaria, Luz, Crispin, Leon, Sergia, Romeo, Julian, Emerenciana, Eliza, Jose, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu pasibayu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king kapitu nang Domingo ning karaniwan a panaun. Kaniting misa, agkatan na katamu ning Ginung Jesus mamuli king Ibpa. Ya a ganap, sukat tang magpakaganap. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ita ngan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, ing kasalpantayanan king kekang amanu ya ing dalan ning kabiasnan, at ing pamibule king dibinu mung tangka ya ing panyulung ning katutuan. Ibuklat mu ring mata mi karing kekang dapat, ding malugbug mi king siwala ning kekang aus. Ban ing balang dapat mi maging karagdagan ya king kekaming pamakirake king bie alang angga. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ngana ning Ginu kang Moises, Sabian mu karing memalen ning Israel, Magpakabanal kayu, uling aku, ing Ginung kekayung Dios, banal ku. E ka tatanamua laban king kaninu pa man, nune makipagsalita kayung tapatan keya, ban e kayu mikasala king uli na. E kayu magbenggansa kaninu man, ni misinup sa manglub. Luguran ye ing kapara yung tau, antimo ing pamaglugud yu king sarili yu. Aku ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at king sablang sakit pakayapa na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu, e ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tamung kasalanan, ni ablasan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu king Ginu ring kasalanan tamu. Nung makananu na lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ding ating takut king kadiosan na. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, e yu wari balu king templo na kayu ning Dios, at ing Espiritu ning Dios manuknangan ya kekayu? Inya nung ing ninuman siran ne ing templo ning Dios, ing manyira siran ya naman ning Dios. Uling ing templo ning Dios, banal ya, at ikayu mismu ing templo na. E na sukat pipiraitnan ning ninuman ing sarili na. Nung atin kekayung mimisip ing biasa ya agpang king paglalawe ning yatung iti, sukat yang magpakamangmang ba yang maging tune biasa. Uling ing kabiasnan na ning yatung iti kamangmangan mu king arapan ning Dios. Uling sasabian na ning kasulatan, darakpan na la ning Dios ding biasa king sarili rang katosuan. At ing aliwang kasulatan sasabian na, balu na ning Ginu king alang kabaldugan ing pamisip da ring biasa. Uli na niti, e na sukat ipagmaragul ning ninuman ing arapat ning tau. Uling ing sablang bage kekayu ngan, i Pablo, i Apolos, at i Pedro, iting yatu, Ing bie at ing kamatayan, ing kasalukuyan a panaun at ing paintungul, iting sabla kekayu ngan, at ikayu kang Kristo kayu, at i Kristo naman king Dios ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ausan da kayung kakaluguran, ngana ning Ginu, uling ing sablang dimdam ku kang Ibpa ku, pepabalu ku kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, Dimdam yu namang mesabi, mata, libe mata, at ipan, libe ipan. Dapot ngeni aku sasabian ku kekayu, e ye ablasanan marok ing taung dinapat marawak kekayu. Nung ating tampaling keka king wanan mung pisngi, iyarap ya naman ing kaili. Nung ating mandalum keka, ba ya mung akua ing kekang baru, ibie mu keya pati na ing balabal mu. Nung ating mamilit kekang papusan na ing karga na kilub ning 1 a kilometro, pusanan mu nang anggang 2 kilometro. Nung ating manyawad keka, dinan me. At nung ating mandam keka, param me. Dimdam yu namang mesabi, luguran me ing kakaluguran mu, at pikasaman me ing kasalang mu. Dapot aku ngeni sasabian ku kekayu, luguran yu la ring kasalang yu, at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu. Kanita, maging tune na kong anak ning Ibpa yung atsu banua. Uling ing Dios, papaslag ne ing keyang aldo karing marawak at karing mangayap a tau. At ipagkalub ne ing keyang uran karing darapat mayap at karing darapat marawak. Nanung ablas ing kekayung panenayan king Dios, nung luluguran yu la detang lulugud kekayu? Agyang ding talapanyingil buis, makanyan ing daraptan da. At nung ding kakaluguran yu ilang paksabian yu, atin waring e karaniwan kanita? Agyang ding paganu, makanyan la daraptan. Inya sukat kayung maging ganap, nung makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Maralas taya pung damdaman ini, lakwas na kareng Tagalog, ngarang sumabi, "Lintik lang ang walang ganti." Ngana, ing buri nang sabian, penasakit mu ku ngeni, ha? Miyadya ka. Atin karing oras, atin karing aldo, ngana. Ganti at ganti ku mu rin keka, ngana. Ing kai pu, magin neng kaugalian, na sung penasakit da ka, panasakitan da ka naman. Sung kinai mu ku, kayan da ka naman, ne pu. Kasi neng kai, anak ta pa mu, o ita neng mimumulat kekatamu. E yu pu subukan, lawen yu kareng sarili yu nung gagawan yu ini. Potang ing anak, kikyak ya, at linapit ya keka. "Ninanu ka?" nga mu. "Mepukpuk ku." "O karin, talamesa," ngana, "mepukpuk ku," ngana. Nang gawa na ning matua, o ing ima, tayu, tayu, tayu. "Ine, ine, ine, a, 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 a," nga mu, tsaka mebarugan ing lamesa. Kaybat nang sabian ning anak, tumima ne bagya, kumalma ne, balamu meyaru ne, kasi bakit? Nang tuturu mu kaya, "O ita, mekaganti ta na keng lamesa," nga mu. Mengari mu naman pu, aga nakakita tang ku potang deng apu na, ay, rugo. Sumbung no kaya, ngana kanung mumu potang datang ne. "Lolo, lolo, i papa ku, berug na ku," ngana. "Antayu, antayu i papa mu ngayan," ngana mu ning matua ne pu. Kaybat potang akit na ne i koya, kindatan ne. Tsaka ne mu barugan, "Ninanan me, ninanan me ing apu ku," ngana ne pu. At kaybat ing anak, tumula ne pin naman. Balamu mu, we are teaching a culture na sung menasakit ka, ay panasakitan taya naman. Barugan na ka, barugan kaya naman, ne pu. O ita ing mitatanam karela. Anya pin, keni, ngana ning Ginu kekatamu, kailangan yang iwasan ta yan. Yan ing kakasanayan, yan ing masusulat ngana, pero balamu mu, that is just justice. But justice is just the minimum requirement of love. E ka pa lulugud ken, makatarungan ka pa. Ing amanuan ning Ginu kekatamu kening ebanghelyu, lampasan me ing hustisya. E wari pu last week, nung atatandanan ye itang kekatamung pisabi, o yan ing batas, nga tamu, more than words, sa tamu last week. Uy, tsu ko pa. Kakalingwan yu na yata e. So, last week, more than words, nga tamu. Mangari ya namang anti kanining sabian ning Ginu, migit pa kanyan, ngana. Kasi, nung ing gagawan mu, tutuki ka keng batas, o nanung karaniwan kanita? Alang e karaniwan, ngana. Nya ngana kening ebanghelyo, nung iluluguran mu ita mung malugud keka, nung ing pakanan mu ita mung papakan keka, nung itang paparaman mu ya mu itang biasang mamayad keka, o nang pamialiwa mu keng talapaningil buis, o nang pamialiwa mu keng paganu, nanung karaniwan ken? E ya karaniwan, ngana. Anya dapat, ikayu, e kayu naman karaniwan. Uling, ing Ibpa yung atsu banua, e ya karaniwan. Ninu kanu ing Ibpa tang atsu banua? Ninu kanu? One, two, three, four, five. Mekatalima ye pekibat e. Nanu ing dalit a pakibat? Ara! Nanu ing sinabi tamu? Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Uy, ita ing Ibpa tamu. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. Nya ngana kening ebanghelyo, kanita maging luguran yu la ring kasalang yu at ipanalangin yu la ring lulupig kekayu, ngana. Kanita maging tune na kong anak ning Ibpa yung atsu banua. O ita pala, e ka pang karaniwan, potang makiwangis ka at makilupa ka keng Apung Ginu. Mapaglunus at malam ya lub ing Ginu, ngana. Anya pin, nung timpaling da ka king wanan, ibie mu kanu pati ing kaili. Ngaku na pin kekayu, jackpot ya ing tampaling kanaku, karagul da rene, ne pu. Siguradu yang makarakal. Nung binuga ra kang batu, baronggan meng tinape, makigarapun, ngara. Nya pin, o reni ring kekatamung biro, ne pu. Pero, kening ebanghelyo ngana, luguran yu la ring kasalang yu at ipanalangin yu la ding lulupig kekayu. Panalangin yu la ring lulupig kekayu. Misan pu, mag-bless kung mete. Abe king kakung partner, Yasi. Liwa na ku na naman isipan kanyan, e, bala Yasi pressman, ali pu, Yasi pu speaker ya pu ita. Uling bakit e magkasakit ne pu. Kasi sumbuk la ita speaker ita, ngana, Yasi Moshe, ngana. Nyang aus kaya, Yasi. Kayabe ke. Kaba pung palub kami, aro, karakal da reng susugal keng kilwal, ngaku. Kasigla, sikan yeng bagya Yasi, ngaku karening knights. Sikan de pu. Lakwas mesigla keng kilwal. Uling, masikan ya ing kanakung speaker, pakisikan-sikan de pa. Talaga lulupigan da ku, ngaku. Pangadi ku na la mu. Nya kabang pangadi keng mete, pakipangadi ku na la naman. Ikayu na san tutuke, ngaku. Pengadi ku naman, ne pu. Pero, ali, bibiru ku mu. Kumbaga, panalangin yu la, ngana ning Ginu. Kaluguran kung kapatad, oyni ing panagkat na ning Ginu, anya pin kening katataulian ning Ebanghelyu, ngana, agyang ding paganu makanyan la daraptan. Atin waring e karaniwan kanita, ngana. Nya pin ing panagkat na ning Ginung Jesus, maging ganap kayu, nung makananung ganap ya ing Ibpa yung atsu banua. Potang migkamali ya ing kapatad mu, buring sabian, migkulang ya keka. Nung migkulang ya keka, ganapanan me, uling magpakaganap ka, kalupa na ning Ibpa. Nung atin yang gewang marok keka, ganapanan meng panupaya, ganapanan meng pasensya, ganapanan meng pamanintindi. Ika makaintindi, yang intindian mu ita. Ikang makayabut, pakiabutan mu rugu itang e na ayabut ning kapatad mu. Uling bandang tauli, ika mu rin ing makalunus. Ngana pu nining kekatamung mumunang pamamisa, e ka tatanam wa laban kaninu pa man. Maralas taya naman pung pisasabian ini, e wari, sukal a lub, ngata king Kapampangan. Ing sukal a lub, e papalub ken. Sukal pin e. Palub mu. E di mebulok, ne pu. E ka tatanam wa. Sung tinanam kang wa, e wari, atin tang kasabian keng Tagalog, pag may itinanim, may aanihin. Nung tinanam kang wa, nanu kayang pupulan mu? Kabuisitan. Ale? Palibuntuk, ne pu. Pate. Korenden, kekang pupulan, bandang tauli. Bandang tauli, lawen-lawen me ing sarili mu, ninung mas makalunus? Potang mapali kang mapali buntuk, potang buisit kang buisit, kaybat pepa-blood chem ka, nalunto, valedictorian ka. Matas ka presyun, matas ka cholesterol, matas ka triglyceride, matas ka sugar, ne pu. E gana-gana, matas ngan. Bakit? Kasi muak kanta e. Kasi e, mas surak ketang tau nga ita, nga mu. Pero ing kutang, nakamuak ketang tau nga ita, mas surak ketang tau nga ita. Itang tau nga ita, isipan na ka. Mekadali na ka man e. Iya mamangan yang masalese, iya matudtud yang masalese, ika e mepatudtud, e ka makapangan, uli na ning mua mu. Bandang tauli, buisit ka, mapali ka buntuk, ne pu. O yan ing mitatanam, potang tatanam kang mua. Lawen taya ing Apung Ginu. O nung tinanam kang mayap, nanu naman kaya ing pupulan mu? Sung tinanam kang mayap, bandang tauli, mupul kang kapayapan. Mupul kang kapanatagan. At king katataulian, mupul kang lugud. Pwede mas panatag ka, mamili ka ngan nang buri mung itanam, ne pu? Itang makasora keka, o itang mikakayap keka. Ini pu, anti ya mung kapagsadian, kasi keng Miyerkules, lungub ta na pu king Kuaresma. Ash Wednesday na pu keng tutuking Miyerkules. Miyerkules ne naman, e pu mig-Huwebes ampong Martes, ne pu. Ali, ali, kasi Ash Wednesday. Keng Ash Wednesday, keng pamaglub ta keng Kuaresma, o reni reng bakalan tamu. Ing tenam tamung kayapan. Bang kanita nanu man ing adua ning Ginu kekatamu, nanu la man ding disiplinang anyawaran na kekatamu, agampanan ta la. Bakit? Kasi memuli tamu kaya. Makiwangis tamu king Ibpang atsu banua, mapaglunus ya at malam ing Ginu. At king katataulian, itamu naman ing makabenepisyu kaniti uling midinan tang kapayapan at kapanatagan a lub. E tamu mu pangkaraniwan, bakit? Anak na katamu ning Dios. anya mamuli tamu kaya. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin ta king Dios, ing mapamatawad tang Ibpa, a linalang kekatamu king keyang wangis, ban mie tamu agpang king keyang lugud. Nga tangan pung sumabi, Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ing Santa Iglesia, mie ya agpang king dibinung kayapan a lub a mipakit kekatamu, kapamilatan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding sablang bansa, mipanuanan la kapamilatan ning malugud a kapatawaran a miyabie, kapamilatan nang Kristo, karing sisisi at magbalik a lub, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban ding pamilya, tapat dang apakit ing lugud ning Dios Ibpa, kapamilatan ning pamanalala at pamanintindi, pilatan ding pengari at ding anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ban itangan, ipasyag taya ing Dios bilang kekatang Ibpa, kapamilatan ning pamaglugud tamu, e mu karing mayap, nune pati na karing marok a dapat tang saupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ibie mu kekami ing kaganapan ning kautusan mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mapamakalulung Ibpa, kaluguran mu pa murin ding alang pasalamat at magtaksil. Ipagkalub mu king kapamilatan ning agyag ning Banal a Espiritu, ing dasnan mi ing katuparan ning kekang kapagnasan para kekami, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, kabang daraun mi ya iting ain a ing pamanyamba mi king espiritu at king katutuan, pagdala na ke sanang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, para king pangayatsu mu at dapat mu keti king yatu. Busal ning pamisalangsangan at pamisagsagan, balu mi king ika ing miyeyarap king kapayapan karing kaisipan mi. Ing Espiritu mu, babayuan no ring pusu mi, ding mitutunggali, magmula lang minibayan a manu, ding mikawani miyaduangan lang gamat king pamikaluguran, at ding bansa, miyabe-abe ring pagdulapan ing dalan ning kapayapan. Magobra ya ing Espiritu mu, potang ing pamikaintindi wawakasan ing sigalutan, potang ing sama ipawi na ing pakalulu, at ing benggansa munye dalan king pamamatawad. Para kaniti, sukat da kang alang patan at pasalamatan at purian. Osana, Osana, king Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye, at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngeni king gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king ganap a Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, saupan mu keng mibie-bie king alimbawa ning lugud a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, ban dasnan mi ing katuparan na niti king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Pasibayu ya pung dintang ing third Sunday na ning Pebrero, anya pu atin tamung Archdiocesan Second Collection. Den pung kekatamung beneficiaries, uli pu anyang February 11, fiesta na ning Lourdes, World Day of the Sick, para kareng pung masakit. Pero mag-apil ku pa pu kasi kapitnan na nini yapin pu ing king Turkey, ampo king, balu yu pu ing milyari Turkey? Uy, balu tamu, ne pu. So, atin pung maragul a maragul a earthquake karin, at ikit ta la pu, mengabagsak la reng buildings, at dakal la pu reng casualties, anya, sumaup tamu pu yang makananu keng kapamilatan na ning Archdiocesan Collection mu ring ini. Salamat pu, pakiramdaman ta la ring mapilan pang announcement. Kapabaluan pu, ken pung February 22, aldo Miyerkules, magumpisa na pu ing panaun na ning Kuaresma. Den pung misa para king Miyerkules de Ceniza or Ash Wednesday, itang abak alas 6 at alas 8, at itang gatpanapun alas 4 at alas 5:30 ya pu. At ken pung February 22, magumpisa mu rin ing Triduum Mass para king kafiesta nang Apung Anton. Keng daratang a Sabadu, February 25, itang alas 7 na ning abak. At deng Triduum Masses, Miyerkules at Biyernes, alas 5:30 ne pu ning gatpanapun, at itang Huwebes, alas 5 at alas 7 ne pu ning, alas 5 ne pu ning, alas 7 ne pu ning abak. At keng February 26, aldo Domingo, magumpisa ya pu ing Parish Week celebrations angga ya pung March 5. Paganaka, ing pung 28th anniversary na ning parokya tamu kenya pung March 3. Akaugalian ta na pu ing mamie tamung lamak keti king aldo a iti. Agkatan da ko pung magdake tsa 5 kilung abias para ipamie tamu. Panayan mi pu ing dake yu manibat ngeni angga keng March 1. Mipamie pu keng March 3, aldo na mismu ning anibersaryu. Bendisyunan na katamu pu ning Mayap a Pastul at Indung Birhen para lalu tamung apalalam ing pamisaup-saup tamu kekatamu ngan at kareng balang metung. Dakal pung salamat. Third Sunday pu ngeni, supposed to be, atin mu namang financial report. Buri ya pung damdaman o buri ta na? Kaya na mu pu ne, mabilisan na mu. Ing pung income, yapin ing bulan na ning January, 219,251. Ing pung expenses tamu, minabut ya pung 164,105. Less me pu ita, atin kang 55,145. Divided by two, parish priest discretionary fund, ampo ing parish fund, atin la pung tsa 27,572. Lakutang, ala, okay. Ing parish fund pu, atin ya pang perang 258,356, anyang magumpisa ya ing bulan na ning Enero. At kaybat, mikagastus pung 120,179. So, ing fund balance na pu, 138,177.10. Oneng yabe taya pu itang karelang 50% at 27,572, total fund balance, 165,749.72. Details na pu nini, starting pu this month, i-post mi la keta king bulletin board. Bang e tana pu masyadung makabang mag-report, ne pu. O, ini pu, tita. At karagdagan pu, karetang kekatamung sabi ku pin February 22, keng Miyerkules kanyan, Ash Wednesday na. Atin pung apat a misa nung makananu la ren Domingo. Okay? Bata pung e malilitu. 6, 8 ning abak. 4, 5:30 na ning gatpanapun. So, apat lang misa reta. Liban karening apat a misa, ing pung Potrero National High School, keti la pu magmisa, sisimba. Atin la pung misa reng anak keng kekatamung eskwela Potrero, alas 11, ne pu, ning abak. Kaybat atin la namang misa para kareng panggatpanapun da, alas 2 naman ning gatpanapun. Mete ne ing paring mataba kanyan. Ne pu, anya pin karakal da reng misa ngarian. Ing buri ku mawari sabian, atyu na kekatamu nung makasimba tamu o ali, king kerakal-dakal da deng misa ngaren. Pantunan ye pu itang pinaka most convenient time para pu keng misa. Salamat pu kaybat. Keng pung pamipintura ning pisamban, lawen ye pu, yari ne pu itang side karin. Keng tantsa ku meka 2 weeks la keni. Ngeni 1 week no pu keni, siguru this coming week, mayari ne ngan pu ining area-ng ayni. Anya ing tantsa ku balang corner, tsa 2 weeks la. Ne pu. Ing karela pung labor, mamabut ya pung 22 to 23,000 balang parminggu. Oneng ing paring mataba pu yang makataya karin. Anya pin medyu maragul ku pung kapasalamatan, dakal la pu reng sasaup. Ngeni pung parminggu ngeni, segutan ne pu ning labor deng kekatamu pung kapatad a EMDC. Nya dakal pung dakal a salamat kareng EMDC, a binye re pu ing labor anyang milabasan a Domingo. Atin pa pung metung. Binye na naman pu ing labor. Ninu ya? Atyu ya pu ken, pero secret. No clue. E pu bisang pabalu ne pu. Dakal a dakal a salamat mu naman pu kaya, dakal a salamat. Palakpakan taya pu. Talakad tamu pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.